Абас, 30 шықәса раахыс, Лили Барцыцԥҳа есымзы Ажәандрыԥшь ақыҭан иҟоу рҭаацәаратә нышәынҭра еиллыргоит. Урҭ ашықәс еиқәаҵәақәа раантәи ахҭысқәа хашҭшьа рымам. В эфире специальный выпуск. Сегодня совершена агрессия против нашей республики. Без какого-либо повода войска Госсовета при поддержке бронетехники и вертолётов с боями вторглись на территорию суверенной Республики Абхазия. Варварский, бесчеловечный характер этой акции особенно очевиден, если судить по тому, как мирный беззащитный город, столицу Абхазии, обстреливают ракетами и снарядами. Барцыц Маска иаԥсыуа хаҵаз иоуп. Ари иаб иԥа заҵә иакәын. Ԥшьҩык аиҳәшьцәа ҳаҟоуп. Ҳара ҳамышьҭахь даара ирацәаны ҳаизԥшын. Хәыҷык амцхә дшустрицәа. Сшәаб захьӡу издырӡом. Даныхәыҷыз абри аҷкәын 14 шықәса анихыҵуаз аахыс дыздыруан. Дыԥан дыхкаԥо, ҩ-шьаҿак рыла сызнеиӡомызт, убас ибаҩ ицәыласын. Санааиуазаалакгьы дгәырӷьаҵәа дыҩны дысԥылон. Иеиԥш ауаҩԥсы сымандаз ҳәа ауаҩԥсы ихы ианиныҳәо аиԥш дыҟан. Иани иаби иҭахын дырԥырҵын, егьи дцаӡомызт, дааӡан, уаҳа зҭахымыз аҷкәын. Ара дцеит, ара данца данаашьҭахь, шықәсык сыԥсы аасшьоит, нас аҵарагьы сынҭалоит, иҳәан, Маикоп адокументқәа аҭаны дыҟан, уахь дҭалоит ҳәа. Ҳаибашьра хлымӡаах ҟалеит, абас ауп ҳаинҳалар ҳәа, аӡәымзарак аӡәгьы даҳзымҵааӡакәа иаразнак агәашә дынҭҟьан дцеит. Абџьарда. Ақыҭаҿы аизара аныҟарҵа, ҳқыҭа ахада Виктор Гәынба абас еиԥш иҳәеит: азаҵәқәа иахьатәи лаҳарҟәаҵуеит, даныҳамҵар имуӡеит, уа санышәымҵаргьы, сара хатә гәаԥхарала сымцар зуаӡом ҳәа. Аибашьра мыжда арыцҳара ду зегьы зырзаанагоз еиԥш, абри агәараҭагьы арыцҳара дуӡӡа азыҟалеит. Жәандәрыԥшь 31-ҩык иҭахаз рҟнытә абиԥа заҵә дызҵәахаз абри агәараҭоуп. Ажәытә уааизбар ҳәа дыџьбарацәоуп хәыҷык ҳәа, абас иҟаз ахәыҷқәа акәын, рыцҳа. Убыржәы ухаҭ-хәҭаны угылан, ҳцеит уҳаргьы, задний ход ашьҭахьҟа иахьыҟаз иакәӡамызт. Сара иа дынцасыргьы сҭаххан, аха иара дазыразымхаӡеит. Дазыразымхаӡеит, сара саангылеит, нас сара иара иаамышьҭахь. Приднестровиантәи иааз ари аурыс ҷкәын Жәандәрыԥшь ақыҭан днанагеит 92 шықәса рзы, ҭагалан. Максим Барцыц иашҭа еснагь асасцәа рыла иҭәын. Аибашьра ианалагаҵәҟьа, иԥа заҵә Родик адесанттә жәыларатә баталион ахь иҽаниҵеит. Убраҟоуп хатә гәаԥхарала иеибашьуаз Роман Радковскии иареи ахьеибадырыз. Аиҩызцәа еснагь еицын, лассы-лассы Жәандәрыԥшьҟа иаауан, асасдкылара згымыз Барцыцаа рыҩнаҭахьы аԥсеиҭакразы. Уа, бзиала шәаабеит. Ианаамҭаз шәааит, шәнапӡык нақәышәҭы, уахьхьа ицаҳфоит. Шәыԥхамшьан, аҷкәын, шәыкрышәфа. Вкусно, Рома. Очень вкусно, очень. Спасибо большое. Кушай, кушай. Аџьыка шәзаазгеит. Спасибо большое. Еи, крышәфа. Отец, Гагру освободили. Обещаем, что и Сухум освободим. Сынок, а если вдруг попадёте в плен? Живыми точно не дадимся. Ишԥасгәаԥхо абарҭ ашәҭқәа? Саныԥслак, абарҭ ашәҭқәа рҩызцәа снышәынҭраҿы иҭашәҳәароуп. Ани аби рыхшара рыԥсра рымбароуп. Изакәызеи иуҳәо, арҭ ашәҭқәа учараҿы ушьаԥа дырԥшӡароуп. Родик ихәыҷра инаркны ибзиаӡаны дыздыруеит, ихәыҷра инаркны. Аиаша шәасҳәап, амцхә деилҟьацәан. Ари иаб еснагь аҽыбзиақәа иман, аҽыбзиақәа рыман, анхара, анҵыра, абри аласра, абри имаха-ишьаха убас еиԥш еизыласын, абри игәы цыҳәцыҳәо дыҟан, агәыла изы ус дыҟан, аҩнаҭа зы ус дыҟан, иҩызцәа рзы ус дыҟан, убри иоуп. Абарҭ шәҽаанышәкыл анырҳәагьы, мамоу, сара сзаҵәызаргьы, сара сыуаажәлар ахьгылоу сгылоуп ҳәа, игәы аҵа цқьаӡа, иуаҩра цқьаӡа, иласра, абри ихшыҩ ацқьара абра ирацәаӡаны еснагь иугәалауршәо шаанхеит. 1993 шықәса, ԥшаԥымза 17 рзы, Шәбар ақыҭан аиҿахысрақәа ралагамҭазы, аиҩызцәа адҵа роуит аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Аԥшыхәра анымҩаԥыргоз аамҭазы, ашәанцәа ргәыԥ рыҽԥхьа кны иахьтәаз ирылашәеит. Дбар Фата рыцҳа, Мгәыӡырхәаа ркомандир, иаҳа аибашьра даманшәалан, зегьы абас, абас иҳәеит, џьоук абрыстәи шәцоит, џьоук абрыстәи шәцоит, 30-15 метр шәыбжьаҵаны, шәеидгылан шәымныҟәан, иҳәеит. Арыӷьарахь ицаз агруппа дырԥшааит. Ҳахьыҟаз рыԥшаан, ара дыҟоуп, шәааи рҳәан ҳнеит, аха ааигәара анеира мамоу иҳәеит. Ашаха ишьапы иахаҵаны, иара дианы, амина иҵаҵаны ицазар ҟалон ҳәа. Дырҳәазаны зегьы, шәарҭа ыҟаӡам ҳәа аниҳәа, ҳнеин, дҩышьҭхны ҳаманы ҳҿыҩаҳхт, аха аԥсы дхьымҭоуп рҳәоит. Ԥшьҩык ауааԥсыра аносилка наҟ-ааҟ икны, ақәа кыдхәаҽаны илеиуан, ҳахь адача дыхәнаҳгеит. Уи Еримац иакәӡам, иҩызагьы. Ушьҭа ихәныгатәуп. Аха абас ҩадароуп, ҳшаха ыҟам, ҳносилка ыҟам. Дызлахәнугои ҩыџьа ахацәқәа? Иаҳуалак ицан аҷкәынцәа авещмешокқәа, амаақәа иамаз аҿыжәжәаны, алаба ақәа еимҵаны, абас еимдо мацара хәахь ихәнаҳгеит. Агәырҩа цәгьа ззыҟалаз Максим Барцыц иԥа иԥсыбаҩ дашьҭаланы Гәдоуҭантәи аморг аҿы дааит. Иҷкәын ивараҿы ишьа арҵәыраха ишьҭаз Роман Радковски иԥсыбаҩ аниба, иаразнак иӡбеит аиҩызцәа ҩыџьагьы рҭаацәаратә нышәынҭраҿы анышә иамарҭарц. Иҭынхацәагьы адгылара ирҭеит. Схәыҷи иареи еицҭахазар, еицыржыртә еиԥш иҟасҵоит. Шәҩыџьагьы шәеиԥшны. Амацәаз иара исҭаз рымҳәеит. Уан дыҟам, уаб дыҟам, рыцҳа. Анс иумоу сара соуп, рыцҳа. Акәыкәбеи ицәымзан сыркуа, уара утәгьы сыркуеит, иахагьы ҩбасыркит. Акымзарак узыӡом, рыцҳа, уара. Ари Боча абра исҭаз уаргьы усҭеит. Урыцҳасшьоит, ахәылԥ, уара. Ухы иаҭыр, сузыразуп, ахәаша, рыцҳа, уҟазқәаша уара. Сыҷкәын иҩызоу. Уан, ашәиқәа, уан, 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 уан. Ари ԥшит, уҩызагьы исҭеит, шәеиԥшуп. Амала ани илымкаауа акымзарак усымҭаӡеит. Усызгәаауеит, уан дукәыхшоуп. Ҳаннеиуазаалак ҳаиқәшәа, уҽырбзианы уааз уҽырӷәӷәа. Акымзарак хьаас иумкын, уашьҭан уан дукәыхшоуп. Акымзарак уқәсырӡом. Шәҩыџьагьы. Сара оумашәа избо, еснагь исгәаласыршәо, абри иҷкәын изыҟаиҵоз аҩыза, Маска Хынҭыргәа-иԥа, абри Роман Радковски изгьы зегь ҟаиҵон. Иахьеиԥш исгәалашәоит, ашықәс цәымза аныҟарҵоз, раԥхьа абри аурыс ҷкәын изы, уара иуанда, уара иуабда, иахьа зҿы уҟоу са соуп ҳәа, иҷкәын иаԥхьа изишьран иҟаз иаԥхьа абри аурыс ҷкәын изишьит. Шәазхәыц, закәытә хьааз имаз, аха закәытә ԥсыуа хаҵа ӷьеҩыз абри абас еиԥш иҟазҵаз, абас еиԥш интәыла иҟаз абри агәараҭа даԥхеит Родик Максим-иԥа Барцыц, абиԥа заҵәы. Аамҭа цацыԥхьаӡа Максим Барцыц еиҳа-еиҳа иныруан иԥа иҟамзаара. Ихәышҭаара амырӡразы имаз агәыӷрақәа ныҵабеит. Дизынхеит иԥҳа Лили. Аԥсыжра ашьҭахь ларгьы абџьар аашьҭхны афронт ахь дцеит. Хатәгәаԥхарала еибашьуаз аурыс ҷкәын, иԥа заҵә ивараҿы анышә данамида ашьҭахь, Максим Барцыц дгәыӷуан, аамҭақәак рнаҩс Роман иҭаацәа дрыԥшаап ҳәа. Роман иҭаацәа ишьҭаӡамишь? Дара мааргьы, сара сыламыс цқьоуп. Роман сыҷкәын еиԥш исылшоз зегьы азыҟасҵеит. Иҵит 12 шықәса. Роман Радковски иан Людмила акыр шықәса лыҷкәын длыԥшаауан ԥасатәи Асовет Еидгыла аибашьра ахьцоз аҭыԥқәа зегьы рҿы. Аҵыхәтәан лылаԥш ақәшәеит ақырҭуа-аԥсуатә еибашьраҿы хатәгәаԥхарала ҳҵеицәа ирывагылаз, иҭахаз Россиаҿы иахьаӡахьаныз. Лара Аԥсныҟа дааит 2005 шықәсазы ааԥын. Народ Абхазии его имени никогда не забудет. Он с нами, он живой. Он всё равно в сердце мне как живой. Вам, что приняли моего сыночка, вам спасибо. Между их я свою могилу ставил, а там между их кто всё. Роман, твой мать приехал, дорогой мой. Прощаться приехал. Ой, ой, сыночек, прости меня, ради Бога, прости. Ой, цветочек ты мой беленький, ромашечка моя золотая. Ой. Прости меня, сыночек, прости. Арахь иара ҩыџьагьы ицаны сцаргьы ҟалон. Милая моя, дорогая моя, спасибо тебе большое. Спасибо, золотая, что приняла сына моего. Ой. Спасибо тебе большое, дорогая моя. Спасибо. Спасибо вам, что приняли. Спи спокойно. Спи спокойно. Чужие люди тебя приняли, как сына родного. Ой. Спасибо вам всем, люди добрые, за вашу доброту, за ваше тепло, что вы мне оказали, за приём. Спасибо, что за сыном моим так смотрите, что приняли его, похоронили по-людски, как положено. Спасибо вам огромное. Низкий вам поклон, люди добрые. Спустя сколько лет я всё-таки сюда добралась. И такой приём, какой мне оказали, я просто очень тронута, я настолько благодарна, я даже не ожидала, я сама думала, буду везде пробиваться, везде всё искать. Но так как меня люди местные приняли, я очень всем благодарна, огромное всем спасибо и низкий всем поклон. А родителям Родика, которые приняли моего сыночка как своего родного, это я буду до конца своих дней, я буду им обязана всем. Может быть, я здесь и останусь. Эта земля теперь уже и моя. Раз мой сын тут лежит, значит, она уже и моя. 1997 шықәсазы Аԥсны Ахада иусԥҟала Роман Радковски ианашьан Леон иорден данҭаха ашьҭахь. Родик Барцыц ианашьоуп агәымшәаразы амедали Леон иордени. Аԥсуаа, Асовет Еидгыла аԥасатәи ареспубликақәа рҟынтәи хатәгәаԥхарала еибашьуаз рыцхрааны, рыдгьыл аӷа иҟынтәи ахы иақәиҭыртәит. Иҭахеит 5000-ҩык инареиҳаны. Родики Романи реиԥш иҟаз ақәыԥшцәа рацәаҩны аиааиразы рыԥсҭазаара иамеигӡеит. Ари аибашьраҿы ҳара ҳаиааит. Ҳхәыҷқәа нхоит, инҵуеит зхы иақәиҭу, иахьԥшым атәылаҿы.